Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 6 maˬ, 5 maˬ te leh 16 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Maꞈhtehˍ 6 maˬ, 5 maˬ te leh 16 maˬ, 15 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Matthew chapter 6, verse 1 through 15. Matthew 6, 1 through 15. Laˇ huˍ ve g'aw maˇ shaˍ leh, a te yehˇ le. Bon lawˬ sheˍ awˬ lawn. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, hk'a yaˇ te sheˍ chaw haiˬ taˇ te. Awˬ lawn ve, yehˬ hehˉ awˬ lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaˇ paw ceh lo maˇ k'oˆ, huˉ laˬ leh bon lawˬ gaˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ nyi hehˉ haꞈ awˬ ceh k'oˆ a sheˍ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon haꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ hawˬ awˬ hk'aw lo geh leh, g'aˇ miˬ hoˆ ve hk'aˇ nawˬ pawˇ kiˇ lo chehˇ sheˍ nawˬ ve Awˬ pa haꞈ lawˬ-oꞈ. Pawˇ kiˇ lo mawˬ viˉ sheˍ nawˬ ve Awˬ pa awˬ lehˬ, nawˬ haꞈ awˬ bon hpehꞈ a tuˬ yaˇ-oˬ. Nyi hehˉ bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ, biˇ shaˉ a naˆ chaw hpehꞈ taˇ te. Yehˬ hehˉ awˬ lehˬ awˬ bon maˇ cawˇ sheˍ tawˇ haꞈ, teˇ pawˆ peˇ teˇ pawˆ k'oˆ sheˍ yaˇ. Yehˬ hehˉ tawˇ hk'a pehˉ yawˇ chi pa taw, yehˬ hehˉ awˬ bon lawˬ sheˍ hpehꞈ pehˍ tuˬ yaˇ-oˬ leh, dawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ hehˉ hkawehˇ hkeh, yehˬ hehˉ heh taˇ te. Awˬ lawn ve, nyi hehˉ loˍ sheˍ teˇ hpaˍ, nyi hehˉ ve maˇ mawˬ sheˍ htaˇ lo-a, nyi hehˉ ve Awˬ pa shiˍ laˬ ve-oˬ. Hk'e te leh nyi hehˉ bon chi hkeh lawˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hehˉ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh haꞈ yawˆ yan sheˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo nawˬ ve a loˍ peh sheˍ miˬguiˬ htaˇ lo liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nyi loˍ sheˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaˇ nyi ngaˬ hehˉ haꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Shu ngaˬ hehˉ haꞈ te yaˇ a sheˍ venˇbaˆ haꞈ ngaˬ hehˉ htehˇ hk'a piˇ sheˍ hk'a hk'a shuˍ-a, ngaˬ hehˉ ve venˇbaˆ haꞈ liˇ hpehꞈ hk'a laˇ-oˬ. Venˇbaˆ piˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hehˉ haꞈ taˍ k'ai ve, hk'e maˇ hkawˇ haiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ haꞈ k'oˆ a laˇ-oˬ. Awˬ lawn ve mvuhˇ miˬ kanˇ paˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh leh hpaˍ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yaˇ-oˬ. A menˬ. Teˇ chi sheh leh leh tawˇ lawˬ leh, chi ve g'aw ve nyi leh suhˍ jaˇ ve awˬ ngaˬ te leh, maˇ maˇ teˇ cawˇ naˍ maˇ cawˬ. Let me read in English as well. Matthew chapter 6, verse 5 to 13. Teaching about prayer and fasting. And now about prayer. When you pray, don't be like the hypocrites who love to pray publicly on street corners and in the synagogue where everyone can see them. I assure you that it's all the reward they will ever get. But when they pray, go away by yourself, shut the door behind you, and pray to your Father secretly. Then your Father who knows all secrets will reward you. When you pray, don't babble on and on as people of other religions do. They think their prayers are answered only by repeating their words again and again. Don't be like them, because your Father knows exactly what you need even before you ask Him. Pray like this. Our Father in heaven, may your name be honored. May your kingdom come soon. May your will be done here on earth just as it is in heaven. Give us our food for today and forgive us our sin, just as have forgiven those who have sinned against us. And don't let us yield to temptation, but deliver us from the evil one. Oˇ hk'e yaˇ nyi yaꞈ shawˉ a nyi bon lawˇ sheˍ awˬ lawn a nyi Yeˍsuˆ maˍ laꞈ sheˍ bon lawˇ a nyi teˇ geh dawˇ ngaˬ ve yawˇ cawˬ kiˇ hkawehˇ hk'e sha a nyi haꞈ maˍ gaˇ sheˍ na awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ leh, yaˇ nyi ve awˬ how to pray k'oˆ sheˍ, bon hkawehˇ hk'e te lawˇ sheˍ awˬ lawn a nyi dawˇ ngaˬ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, kaˇ law teˇ maˇ cawˬ sheˍ, kaˇ law teˇ maˇ k'awꞈ hkanˍ sheˍ, kaˇ law teˇ maˇ cawˬ sheˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ yaˇ miˇ lehˬ haꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ mvuhˇ hpeˇ zuhˆ yaˇ gaˇ ve bon lawˇ leh k'oˆ e ce. Maˇ lawˇ le ce, hk'aˬ htaˇ liˇ k'oˆ e le lehˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ lawˇ le, awˬ pa k'oˆ jaˇ maˇ na, hk'aˬ htaˇ liˇ bon maˇ lawˇ, hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ lawˇ. Awˬ pa k'oˆ chiˇ k'oˆ chiˇ te leh hiˉ meh teˇ g'aˇ gaˇ meh bon lawˇ ce. Hk'e te awˬ pa nyi leh awˬ yaˇ miˇ bon lawˇ chehˇ nyi leh hk'aw jaˇ leh na ve, hk'e te na ve ce lehˬ, oˇ yaˇ pehˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yehˬ liˇ ha sha ve, ngaˬ pa liˇ ha sha ve, ngaˬ piˇ liˇ ha sha ve mehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ hpu shaw ve k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve ce. A yeˬ yawˇ a kiˍ shu yawˇ teˇ hk'e te leh, ngaˬ ha sha, ngaˬ ma ha sha leh, awˬ piˇ ha chehˇ awˬ hpu shaw ve leh k'oˆ naˍ lehˬ, oˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ teˇ ha maˇ yuˬ maˬ hk'e te hk'e te toˇ ve lehˬ, hk'e te meh, chi awˬ kaˇ law mehˬ, hk'e te meh mvuhˇ hkehˇ gaˇ meh awˬ hpu shaw ve ce, awˬ hpu shaw ve ce mehˬ. Hk'e te teˇ pawˆ shehˉ kehˬ na teˇ pawˆ bon lawˇ ve leh yawˇ yehˬ hk'aw na ce, ngaˬ yehˬ ha sha ve, ngaˬ pa ha sha ve, ngaˬ piˇ ha awˬ shaw ve leh k'oˆ lawˬ chehˇ ve ce teˇ pawˆ, yawˇ ca dawˇ maˇ tawˇ ce hpaw, a kiˍ shu shu hk'e te hk'e te lawˇ ve na teˇ pawˆ te yawˇ le maˇ k'oˆ ce teˇ g'aˇ le yawˇ le hk'e secret te leh hk'e dawˇ laˬ mawˇ ce lehˬ, hk'e te mvuhˇ hkehˇ kehˬ pehˍ teˇ pawˆ awˬ piˇ shaw ve ce. A yoˬ, yaˇ miˇ leh te bon lawˇ ce, piˇ jaˇ leh yawˇ le a kiˍ shu k'oˆ ce maˬ teˇ pawˆ le leh k'oˆ ce, a moˍ ngaˬ liˇ k'oˆ naˍ, awˬ yaˇ liˇ k'oˆ naˍ leh yawˇ k'oˆ ce lehˬ k'oˆ ce yaˇ lehˬ, hk'e te teˇ pawˆ dawˇ tawˆ leh gaˇ leh, bon lawˇ ve leh teˇ pawˆ yawˇ nyi leh hk'aw jaˇ leh na ve ce, ngaˬ yehˬ ha sha ve, ngaˬ pa shaw ve leh lawˬ pa ce. Teˇ pawˆ lehˬ, oˇ lehˬ tcuh e teˇ g'aˇ htaˇ, hawˉ ca dawˇ maˇ tawˆ ce mehˬ, nyi a shaw ve hehꞈ lehˬ, a moˍ yawˇ liˇ shaw tuˬ laˬ leh ca dawˇ maˇ tawˆ, kanˉ te sheˍ liˇ lawˇ hk'a ce, kanˉ maˇ te mehˬ yaˇ nyi, pa cawˇ leh oˇ leh maˇ te, kanˉ lawˇ hk'a ce, luˬ ciˇ leh hk'e a, teˇ nyi ma ve taˇ k'o taˇ meh a, kaˇ oˇ sheˍ leh mvuhˇ hk'aˇ lo eˬ leh meh gaˇ leh k'o, vaˇ lo k'o g'a te, oˇ mvuhˇ maˬ geh k'oˆ ve ce. Nawˬ a htoꞈ te tuˬ e teˇ nyi ma geh shu shu a hk'e leh te tuˬ yoˬ meh, taˇ tcuh sha e, a ceh ceh leh naˬ chehˇ ce meh oˬ, a ceh ceh leh dawˇ a chehˇ ce meh oˬ lehˬ, awˬ mvuhˇ maˬ k'oˆ ve law ce. Hk'e te leh, nawˬ a hk'e taw leh ca kaˇ te, teˇ ha maˇ kaˇ yaˇ meh teˇ naˍ liꞈ htehˇ k'oˆ a ce, a hk'e te tuˬ ce, coˬ maˇ heˆ shuˍ sheˍ teˇ g'aˇ la leh coˬ maˇ heˆ shuˍ a naˍ nyi g'aˇ miˬ hk'aw lo piˇ maˇ lo suh ve laˇ, taˇ luˬ laˇ yuˬ sheˍ laˇ meh k'oˆ ve ce. Yawˇ nyi leh naˬ ngawˬ sheˍ sheˍ, yawˇ ve awˬ meh lawˇ ce coˬ maˇ heˆ shuˍ ve awˬ meh ha k'oˆ ve ce yaˇ miˇ maˬ nehˬ ve lehˬ, coˬ maˇ heˆ shuˍ ve oˇ ve awˬ meh g'awˬ daꞈ meh yaˇ awˬ meh hk'e te daꞈ diˇ ve ce te leh, yawˇ meh te leh yawˇ k'oˆ yaˇ ce. Hk'e te leh, la leh, a nyi coˬ maˇ heˆ shuˍ a lo suh ve lo taˇ luˬ laˇ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ a hk'e leh te tuˬ yoˬ meh, awˬ mvuhˇ maˬ liˇ maˇ k'oˆ ce taˇ ca k'oˆ ce la ce, a ngaˬ maˬ ce. Hk'e ve ce awˬ kaˇ law ve, yaˇ miˇ maˬ nehˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve, hk'e hk'e ve, kaˇ law yawˇ ve k'oˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw leh, chaw ce, oˉ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ leh teˇ chaw mehˬ hk'e maˇ k'oˆ, suh leh suh sheˍ awˬ yanˇ gaˇ ve ve k'oˆ ve cawˬ sheˍ mehˬ. A heh teˇ g'aˇ hkehˇ suh cawˬ leh, g'a suh leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a miˬ nyi liˇ ce geh teˇ ce a naˆ suh ve loˬ leh yawˇ k'oˆ jaˇ ve ce. Yawˇ maˇ chehˇ gaˇ ve yawˇ hk'aˬ htaˇ g'a suh k'oˆ ve lehˬ, maˇ k'oˆ ciˉ chehˇ ve a miˬ nyi liˇ taˇ luˬ k'awꞈ liˇ ce geh ve cawˬ ce lehˬ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve lehˬ, oˇ ve G'uiˬsha ha, oˇ ve maˇ shiˍ chehˇ pa taw, G'uiˬsha maˇ chehˇ a G'uiˬsha pa taw lehˬ, a piˇ g'uˇ teˇ g'aˇ cawˬ haw a miˬ, oˇ ve Saˍlaˍmonˇ liꞈ htawˇ ve meh le maˬ lehˬ, yawˇ hkehˇ suh cawˬ leh naˆ mawˇ e k'o chehˇ sheˍ. Yawˇ k'o yawˇ k'oˆ g'a dawˇ a ce, hkehˇ suh cawˬ leh g'a suh ve pa taw g'a dawˇ a ce, ca yuˬ kiˬ, ca yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ liˇ maˇ cawˬ ce, g'aˇ va kiˬ liˇ maˇ cawˬ ce lehˬ, hk'e te yawˇ k'awꞈ dawˇ a ce. Suh leh k'oˆ pa taw leh naˆ mawˇ k'oˆ ve pa taw g'a suh tuˬ yaˇ ngaˬ k'oˆ teˇ g'a suh tuˬ yaˇ lehˬ k'oˆ leh yawˇ nyi ma hk'e ve k'oˆ ve ce. Nyi ma k'oˆ ve leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ meh teˇ pawˆ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve ce lehˬ, a meh suh ve meh, a gaˇ ve loˬ leh G'uiˬsha ha a ve ce ngaˬ ce leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ yawˇ k'oˆ a ve leh, yawˇ suh ve ce a ve k'awꞈ hk'aˇ ve lehˬ, hk'e pa taw, a g'aˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ a nyi, chehˇ sha miˇ sha htaˇ ve maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ a ce maˇ hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve, pa haˉ hk'e te situation lehˬ, a naˬ hk'e ve ga ve teˇ yanˇ htaˇ, ve k'oˆ ve ce awˬ ceuˬ cawˬ meh hk'aˬ htaˇ le ngaˬ k'oˆ gaˇ cawˬ, a nyi, prepare te la g'awˇ lehˬ, prepare te la hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve lehˬ, a nu ve tomorrow, uncertainty ပြီးတော့ teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ mawˬ ve leh, a nu ve ha condition yaˇ meh, a htoꞈ hk'e chehˇ teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ htaꞈ cawˬ oˇ ve cawˬ ve cawˬ. Cancer k'oˆ sheˍ le, dawˇ teˇ k'oˆ a meh maˇ cawˬ le teˇ ha, dawˇ ngaˇ le cawˬ ve teˇ ha k'oˆ ve le, cancer grow teˇ ha chi leh tawˆ la ve chi leh teˇ pa taw, ve dawˇ a chi gaˇ ve taˇ pa ha cawˬ ve, leh chi pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh, a viˉ na paˇ-oˬ yaˇ nyi ve awˬ, yaꞈ shawˉ ve awˬ, how to pray k'oˆ sheˍ leh, bon hkawˇ te law sheˍ k'oˆ sheˍ a nyi teˇ geh dawˇ bon gaˇ yaˇ. Bon law sheˍ leh k'oˆ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ tawˇ g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ mehˍ. A viˉ na teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haꞈ tawˇ g'aˇ sheˍ mehˍ. Bon law sheˍ ve lehˬ, G'uiˬsha tawˇ g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha haꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ awˬ bon law sheˍ lehˬ, bon law sheˍ, G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ. Liꞈ hpu awˬ chehˇ, Liꞈ hpu awˬ chehˇ awˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ tawˇ g'aˇ sheˍ sheˍ lehˬ, Genesis to Revelation awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ tawˇ g'aˇ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, cawˇ maˇ cawˇ sheˍ lehˬ, daꞈ maˇ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha loˍ cawˇ maˇ cawˇ sheˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ le G'uiˬsha maˇ maˍ sheˍ maˇ cawˇ, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha nyi haꞈ maˍ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e a nyi shiˍ leh na nyi cawˇ sheˍ yaˇ lehˬ, Liꞈ hpu leh bon law sheˍ hk'aˬ htaˇ le awˬ g'aˇ taˍ nu ve, awˬ g'aˇ taˍ nu ve lehˬ, nawˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ lehˬ, hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e ve bon law sheˍ k'oˆ sheˍ awˬ, nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te laˬ sheˍ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ sheˍ, oˇ hk'e ca dawˇ tawˆ sheˍ, piˇ baˬ oˇ ceuˬ piˇ baˬ law leh a nyi dawˇ tawˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ bon law leh venˇbaˆ dawˇ hpehꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Nawˬ venˇbaˆ te laˬ nyi maˇ cawˇ leh nawˬ shiˍ leh bon law ve, G'uiˬsha-oˬ lehˬ nawˬ haꞈ venˇbaˆ hpehꞈ a sheˍ yaˇ-oˬ. No question asked ce lehˬ, na tuˬ maˇ maˇ ve, teˇ ceuˬ le dawˇ kaˇ tuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ a sheˍ yaˇ-oˬ. Leh continue, awˬ nyi teˇ maˇ nyi taˇ kawˆ te piˇ ve sheˍ yaˇ, G'uiˬsha yawˇ shiˉ hkaˆ ve sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hk'aˇ awˬ nuˉ awˬ, k'ai teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ maˇ shiˍ maˇ dawˇ sheˍ k'o, awˬ nuˉ awˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ ve kawˆ te ve teˇ pawˆ teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˇ hkaꞈ leh taˇ kawˆ te lehˬ, move on lehˬ. Hk'e maˇ hk'aˇ lawˇ piˇ liˇ kawˆ te, lawˇ piˇ liˇ kawˆ te, kawˆ te te ve, G'uiˬsha awˬ a nyi a maˇ te yiˇ-oˬ mehˍ. A nyi dawˇ law G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw leh a nyi G'uiˬsha haꞈ te yiˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ce lehˬ. Hk'e ve bon law sheˍ k'oˆ nyi awˬ, a nyi expressing need you have lehˬ, a nyi loˍ sheˍ a htoˇ le, bon law ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ yaˇ. Nawˬ na sheˍ. Nawˬ ve yehˬ kaꞈ pa haˍ cawˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa haˍ cawˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˍ pa haˍ cawˇ sheˍ lehˬ, a htoˇ le teˇ ceuˬ le maˇ k'oˆ, nawˬ loˍ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ, teˇ g'aˇ le pa maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ le bon ve maˇ law tuˬ maˇ loˍ hawˬ, a htoˇ le bon law yaˇ lehˬ, hk'e nawˬ loˍ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ G'uiˬsha haꞈ naˬ hkeh teh leh, yawˇ yanˇ shu hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ bon law leh, kuˬ viˇ sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha tawˇ daꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ lehˬ a nyi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve yawˇ awˬ bon naˆ yaˇ, yawˇ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ bon maˇ naˆ. Ngaˬ yaꞈ shawˉ naˆ gaˇ sheˍ, nyi heˉ a shu G'uiˬsha geh bon law sheˍ le. A shu bon law le G'uiˬsha geh. Laˇ hk'aˬ shiˉ maˇ sheˍ. Bon law sheˍ leh, OK. Maˇ law sheˍ. Maˇ law sheˍ maˇ shiˉ le. Maˇ law taˇ suh chehˇ leh, hk'e ve a shu teˇ nyi shehˍ pawˆ bon law le. Teˇ nyi shehˍ pawˆ bon law le, laˇ hk'aˬ shiˉ k'o. OK, awˬ leh caˇ ve, teˇ nyi shehˍ pawˆ leh, daꞈ yeˬ laˇ hk'a shuˍ lehˬ, mvuhˇ kawꞈ, na ve shawˍ mvuhˇ kawꞈ mvuhˇ hpiˇ lehˬ, mvuhˇ kawꞈ, morning, noon and night lehˬ, bon g'a law law mehˍ. Aˬ htaˇ teˇ bon g'a law law, mvuhˇ ve g'awˬ nawˬ mehˆ miˇ tcuh ciˇ leh hk'e te bon law sheˍ, nawˬ awˬ to concentration te sheˍ G'uiˬsha haꞈ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ awˬ nuˉ awˬ le cawˬ sheˍ awˬ nu, lu ciˇ tuˬ le mehˆ miˇ maˇ tcuh ciˇ le, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ dawˇ laˬ leh bon law tuˬ sheˍ lehˬ, maˇ jaˇ. Pray consistent k'oˆ yaw, pray always k'oˆ yaw, hk'aˬ htaˇ le bon law sheˍ leh, hk'e maˇ k'oˆ teˇ nyi shehˍ pawˆ nawˬ hk'aˬ htaˇ le bon law law mehˍ. Nawˬ awˬ caˇ yehˬ hk'a shuˍ g'a law law, nawˬ naˍ maˇ kaˇ maˇ cawˬ hpehꞈ ve, naˍ maˇ kaˇ g'a ke yaw, naˍ maˇ kaˇ lonˉ ve ve, teˇ hkeh gaˇ leh mawˇ gaˇ ve ve, lu ciˇ sheˍ leh a ceh a hkawehˇ naˍ hpehꞈ ve yaw, naˍ maˇ kaˇ g'a ke yaw lehˬ, hk'e pa taw leh a nyi hk'aˬ htaˇ le bon law leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, daꞈ yeˬ laˇ hk'a g'a teˇ nyi shehˍ pawˆ shehˍ pawˆ a nyi bon law lehˬ, G'uiˬsha naˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, a nyi bon law chehˇ sheˍ lehˬ, morning, noon and night ce, prayer is the only way talking to God. Bon law sheˍ ve lehˬ, G'uiˬsha haꞈ tawˇ daꞈ sheˍ teˇ hk'aˇ lehˬ, hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, lehˬ G'uiˬsha yawˇ le naˍ yuˬ a sheˍ, yawˇ le a nyi k'awꞈ k'oˆ a sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, A nyi lehˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ G'uiˬsha a nyi a tawˆ g'a sheˍ sheˍ. G'uiˬsha a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, a ve privilege g'a sheˍ mehˍ, a hkawˇ g'a sheˍ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha tawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ haw. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ mehˍ ve G'uiˬsha tawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ haw. Hk'e pa taw nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha tawˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkawˇ hpehꞈ cawˬ leh, it's a good privilege lehˬ, a hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ. Iˉ jaˇ mvuh jaˇ ve, awˬ hk'aw lo chehˇ ve mvuhˇ naw ma lo chehˇ ve a tawˇ g'a daꞈ cawˬ leh, iˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ. Nawˬ president lo teˇ jaw ha tawˇ daꞈ tuˬ haꞈ haw leh, maˇ g'a daꞈ tuˬ k'o, nawˬ leh ngaˬ a shu teˇ maˬ k'o G'uiˬsha tawˇ daꞈ tuˬ a hkawˇ g'a sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, nawˬ ve laˬ liˇ maˇ cawˬ. Suh leh battery. OK, naˉ pa taw ngaˬ naˉ k'o ngaˬ leh maˇ ca piˇ g'aw. OK, chi pa taw leh, a nyi bon lawˬ sheˍ awˬ g'aˇ taˍ nuˇ ve lehˬ, G'uiˬsha tawˇ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ jaˇ. We are so special in the presence of God. A nyi-oˬ lehˬ, special chaw hpehꞈ jaˇ, chaw special awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hk'aˇ suhˍ lo lehˬ, awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ jaˇ mehˍ. Hk'aw taw ha lehˬ le lehˬ, yaꞈ chiˉ nyi shawˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ e jaˇ htaˇ, Now let us learn together the Lord's Prayer. A nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ sheˍ awˬ lawn ha nyi teˇ geh dawˇ mawˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ laꞈ shiˍ yaˇ lehˬ, Jesus gave us his particular prayer to those who do not know how to pray. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi haꞈ k'oˆ maˍ laꞈ sheˍ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ bon lawˬ maˇ g'a sheˍ awˬ lawn yawˇ a nyi haꞈ maˍ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ bon lawˬ sheˍ g'awˬ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ leh yawˇ bon lawˬ chehˇ sheˍ mehˍ lehˬ, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ le venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ nawˬ leh ngaˬ bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ sheˍ sheˍ a nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ lehˬ, He had no reason to ask for forgiveness because he never sinned. Yawˇ bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ haw. Yawˇ venˇbaˆ maˇ te-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ leh ngaˬ bon lawˬ tawˇ miˇ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ na sheˍ pa taw leh, bon hkawˇ te lawˬ te yawˇ k'oˆ maˍ ve yaˇ-oˬ. Instead, it is more accurate to call this prayer lehˬ, more accurate ce, co shawˍ hk'aˇ bon hkawˇ te lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˍ yaˇ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ leh maˍ sheˍ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ ve bon lawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ sheˍ leh mehˍ mehˍ, teˇ ceuˬ le le a nyi a shawˉ mawˬ piˇ yaˇ. Yawˇ miˬguiˬ htaˇ lo G'uiˬsha k'o kanˉ te sheh sheh hk'aw sheh baˆ leh mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le teˇ ceuˬ le maˇ maˍ sheˍ maˇ cawˬ. Lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve leh G'uiˬsha ca daꞈ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ cawˬ sheˍ awˬ lawn ve yawˇ wisdom and knowledge cawˬ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve knowledge te yawˇ cawˬ ve yaˇ. Chi pa taw leh, teˇ ceuˬ le le yawˇ maˇ maˍ sheˍ ve maˇ cawˬ a nyi Liꞈ hpu hk'aw ponˬ hawˉ te htaˇ yawˇ shawˉ maˍ piˇ yaˇ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ teˇ maˬ le yawˇ a nyi haꞈ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Because the disciple request, Lord, teach us how to pray. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ te lawˬ tuˬ a ceh a maˍ sheˍ. Yehˬ liˇ bon lawˬ gaˇ, yehˬ liˇ bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aˇ cawˇ gaˇ sheˍ. G'uiˬsha tawˇ daꞈ gaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ gaˇ, awˬ hk'aˇ ve tawˇ gaˇ sheˍ pa taw leh, bon lawˬ sheˍ awˬ lawn a yawˇ teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ. Teach us how to pray ce lehˬ, a nyi a nyi maˍ sheˍ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ jaˇ. Awˬ lawn ma ve shehˆ shehˆ maˬ lehˬ, teˇ maˬ teˇ nyi maˬ shehˍ leh, haꞈ dawˇ g'a sheˍ. Awˬ lawn ma teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ sheˍ, bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn ma teˇ maˬ tawˇ hkawˇ tawˇ tuˬ g'awˬ, Our Father in Heaven k'oˆ sheˍ. Mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, nyi teˇ maˬ nawˬ leh ngaˬ mawˇ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ a yiˇ iˍ jaˇ sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ve awˬ meh a ca leh lawˬ k'oˆ sheˍ. Hpehꞈ yaˇ leh, awˬ nuˇ ve awˬ lawn, awˬ meh a taˍ leh a nyi lawˬ maˇ hpehꞈ. Lawˬ k'oˆ le, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh lawˬ k'oˆ sheˍ. A pa leh taˇ k'oˆ, a pa leh k'oˆ ve ngaˬ hoꞈ a lawˬ lehˬ, paw hk'aˇ te hoꞈ a lawˬ lehˬ, a pa hk'a pehꞈ yeˇ ca laˇ te hoꞈ a lawˬ a pa oˇ ve lehˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ leh k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh hoꞈ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha maˇ heˆ ve lehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chi mehˍ awˬ lawn g'a, nawˬ nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ma teˇ maˬ lehˬ, Our heavenly Father, our Father in Heaven k'oˆ cawˬ, ve a lawˬ awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ, yawˇ te hpanˍ yawˇ te, chi awˬ ceuˬ yawˇ creator lehˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ tiꞈ g'a leh chehˇ sheˍ, awˬ ceˇ g'a leh shiˍ sheˍ lehˬ, hpehꞈ ve pa taw leh, Awˬ pa ve mvuhˇ naw Awˬ pa awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ k'oˆ sheˍ lawˬ. Our Father in heaven ce, recognize that you are addressing a holy God who sees you as his child. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ a nyi recognize tuˬ ve ce, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ a nyi dawˇ nawˇ ve ce, awˬ lawn ve G'uiˬsha awˬ meh dawˇ nawˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'awˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ sheˍ, yawˇ lehˬ holy God. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ teˇ ceuˬ le le shiˍ leh a nyi g'awˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ te nehˬ lehˬ, tcuh tcuh miˬ miˬ ve dawˇ laꞈ lehˬ bon lawˬ k'oˆ ce. G'uiˬsha na chehˇ haw, G'uiˬsha kaˇ chehˇ haw lehˬ, a nyi bon lawˬ shaˍ mehˍ. Hk'e k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, Chiˇ mvuh shiˍ liꞈ 35 leh 15 maˇ k'oˆ k'o ce, Chiˇ mvuh shiˍ liꞈ 35 leh 15 maˇ k'oˆ, God is seeing you, hearing you need, his ear is open to their cries ce. Chiˇ mvuh shiˍ liꞈ 35 leh 15 k'oˆ k'o ce, k'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, G'uiˬsha g'awˬ nawˬ htaꞈ mawˬ chehˇ-oˬ ce, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ yawˇ kaˇ chehˇ-oˬ ce lehˬ, a nyi bon lawˬ k'oˆ ce lawˬ. Hk'e ve, pa haꞈ cawˇ leh hpu hawˉ chehˇ ce, loˍ chehˇ ce awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ kaˇ chehˇ-oˬ, yawˇ gaˬ lawˬ k'oˆ yaˇ, bon lawˬ pa yaˇ. Chi pa taw a nyi bon lawˬ e teˇ g'aˇ htaˇ awˬ meh hk'e ne, kaꞈ bon lawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, lawˬ chehˇ-oˬ nyi lehˬ, chi ma k'oˆ yaˇ nyi a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon maˍ chehˇ a nyi, awˬ to a nyi maˇ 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 ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ chehˇ a nyi, awˬ nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, Chaw awˬ pa piˇ le 16 ma 13 leh k'oˆ ce, We are never alone because we serve God who sees us. A nyi g'awˬ lehˬ, never alone mehˍ. A nyi teˇ g'aˇ le maˇ chehˇ mehˍ, a nyi lonely maˇ heˆ-oˬ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngawˬ leh haꞈ shaˍ leh nawˬ htaꞈ mawˬ chehˇ chehˇ pa taw leh, a nyi serve God te leh, G'uiˬsha a nyi htaꞈ mawˬ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ pa taw leh, God sees us te leh a nyi htaꞈ mawˬ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, God sees us as we see. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ mawˬ chehˇ ce awˬ lawn ve nawˬ leh ngaˬ htoꞈ mawˬ le. Nawˬ aꞈ hkehˇ suhˉ hk'a laˬ ce kehˬ awˬ hkehˇ ve teˇ hpaˍ hk'e ne g'aw suhˉ hk'a laˬ ve, awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ maˇ daꞈ ce, aˬ htoꞈ nehˬ teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ mawˬ ce mehˍ nawˬ k'awꞈ kehˬ ne. Aˬ hkehˇ ve teˇ hpaˍ hk'e ne shu bon te leh hk'e g'aw suhˉ hk'a g'aw te laˬ ve lehˬ, mawˬ ce yaˇ. Lehˬ chaw naˆ chaw k'oˆ teˇ hpaˍ naˆ mawˇ yehˬ k'ai leh, awˬ to awˬ hk'aw lo na leh a naˍ leh k'oˆ ve, awˬ nuˇ aˬ htoꞈ ca htawˇ teˇ hkeh le jaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Awˬ htawˇ te leh, X-ray ca te teˇ ceuˬ le. Hk'e maˇ k'oˆ awˬ miˇ leh ve teˇ maˇ MRI k'oˆ ce lehˬ, loˇ kuˬ hk'aw geh leh, 15 naˍ hti, vawehˬ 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 te leh, teˇ maˇ MRI htawˇ lo geh ve awˬ hk'aw shaw mawˇ ce mehˍ. Clear, very clear. Aˬ htoꞈ pa haꞈ cawˇ ce leh leh va, awˬ miˇ leh geh awˬ miˇ shaw mawˇ yaˇ. Awˬ miˇ le hk'a cawˇ cawˇ leh ve yawˇ maˇ te-oˬ mehˍ. Awˬ nuˇ ve teˇ hpaˍ leh leh va shaw test te te leh, na chehˇ na chehˇ k'o awˬ miˇ leh geh ve yawˇ ve approve te ve MRI test te ve. MRI ve awˬ lehˬ result leh leh va shaw mawˇ ce mehˍ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve-oˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ hk'e ne mawˬ chehˇ ce, teˇ nyi le le mawˬ chehˇ ce lehˬ, oˇ ve a hk'e kaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ mawˬ chehˇ-oˬ ce lehˬ, hk'e pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ e te htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ cawˇ ve awˬ bon na ce yaˇ-oˬ. This is the first thing we pray when we are to recognize. A nyi bon lawˬ sheˍ, Heavenly Father teˇ maˬ lehˬ, awˬ kawˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ. A holy God who sees you as his child. Daꞈ jaˇ sheˍ G'uiˬsha lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ mawˬ chehˇ sheˍ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a nyi mvuhˇ gaˬ le. Thank you. Ngaˬ ve maˇ jaˇ-oˬ. Okay, chi pa taw leh ve G'uiˬsha g'awˬ lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ mawˬ chehˇ sheˍ-oˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'oˆ k'oˆ le, May your name be honored ce. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan sheˍ cawˬ ve yoˬ. May your name be honored. May your name be honored. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan sheˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˆ yan sheˍ cawˬ cawˬ ve lehˬ, number one te leh cawˬ. A nyi teˇ g'aˇ g'aˇ yawˆ yan cawˬ ve, oˇ ve hpaˇ number one te cawˬ. Nawˬ hk'aw lo k'ai leh oˇ lo judge mehˆ g'uˇ suhˍ lo, yes, you honor. Mehˆ ve no, you honor. Honor teˇ maˇ maˇ kehˬ ve judge maˇ cawˬ mehˍ teˇ maˇ. Judge ngaˬ yawˆ yan lawˬ hk'e ne, yes, you honor, yes, you honor, no, you honor lehˬ, oˇ ve g'a k'oˆ lo mehˍ, oˇ ve maˇ k'oˆ ve, nyi ma maˇ sha maˇ cawˬ tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ judge yawˇ hk'aw lo k'ai ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ sheˍ, May your name be honored ce. G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan sheˍ cawˬ ve k'oˆ ve, begin your prayer with reverence. G'uiˬsha yawˆ yan, G'uiˬsha respect te, G'uiˬsha tanˬ yeˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh lehˬ, awˬ lawn ve G'uiˬsha g'awˬ a shu le nawˬ shiˍ te yaˇ. Yawˇ mvuhˇ hpanˍ mvuhˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ, nawˬ hui yawˇ nawˬ a te hpanˍ laˬ sheˍ, yawˇ mvuhˇ naw ma lo chehˇ laˬ sheˍ, a nyi shiˍ te yaˇ leh, chi pa taw leh, yawˇ haꞈ yawˆ yan awˬ lawn ve G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo chehˇ laˬ sheˍ leh, this will be you put to your need or problem in proper perspective. G'uiˬsha yawˆ yan chi hk'e te te yanˇ htaˇ, nawˬ loˍ sheˍ pa haꞈ oˇ ve haꞈ shawˉ e leh hk'e ne cawˇ g'a tuˬ, shawˉ e leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw pa k'oˆ piˇ ve, yawˇ haꞈ yawˆ yan teˇ maˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ meh haꞈ yawˆ yan cawˬ ve, a nyi cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ yawˆ yan sheˍ nyi ma g'a cawˬ law mehˍ bon lawˬ sheˍ, loꞈ law g'uˇ leh hk'e ca kaˇ lawˬ sheˍ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, nawˬ bon taˍ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve loꞈ law sheˍ leh G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'e ne tcuh nawˇ ve laˬ mehˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˇ le taˇ la ve mehˍ. Hk'e ne tcuh nawˇ ve laˬ nawˬ caˇ hkeh hpehꞈ leh naˆ suhˉ ceh hpehꞈ leh chehˇ hk'a gaˬ hk'e ne tcuh ve laˬ bon lawˬ sheˍ awˬ miˇ leh hk'a gaˬ hk'e ne tcuh nawˇ laˬ g'a law lawˬ. Mehˆ ve lawˬ ve pa taw leh, chi ve awˬ ngaˬ ve career kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ lawˬ k'ai ve te, a ceh awˬ nawˬ maˇ hpehꞈ a ceh yawˆ yan ve leh, hk'e ve taˍ leh piˇ htaˇ kaꞈ hk'e ne G'uiˬsha dawˇ laˬ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ nyi ma hk'aw lo dawˇ sheˍ, oˇ ngaˬ bon hk'a lawˬ laˬ sheˍ, G'uiˬsha kaˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha kaˇ ve, nawˬ nyi ma sha ve mehˆ bon lawˬ piˇ ve leh, Amen k'oˆ piˇ leh nawˬ nyi ma sha ve sheˍ yaˇ. G'uiˬsha hkawˇ a liˇ nyi ma sha, maˇ hkawˇ a liˇ nyi ma sha, hkawˇ a liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ ha lehˬ teˇ maˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, ba la ba la ba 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 la ba ba, G'uiˬsha maˇ dawˇ laˇ lehˬ, hk'e a ca kawˇ lo ve, a ceh a lo ve liˇ hk'oˆ tawˆ lawˬ, hk'aˬ nyi mvuhˇ lawˬ lehˬ, liˇ a ceh nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ lehˬ, bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha dawˇ laˇ lehˬ hk'e ne, awˬ lawn te lehˬ yawˆ yan lehˬ bon lawˬ sheˍ maˇ heˆ ve lehˬ, a nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˆ yan sheˍ. Yawˆ yan sheˍ tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, a yiˇ yaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. Yawˆ yan sheˍ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, ha k'aˉ yiˇ teˇ maˇ cawˬ yoˬ maˇ lehˬ, ha k'aˉ yiˇ cawˬ sheˍ lehˬ, teˇ maˇ geh yaˇ awˬ lawn miˇ laˇ lo a viˉ a naˉ hpu ca law le, a nyi a taˍ yeˬ lehˬ, a yehˇ-oˬ, a yiˇ hpaˇ-oˬ lehˬ, a viˉ paˍ-oˬ, hk'e ne bon lawˬ le hk'e ne, lawˬ le hk'e ne kehˉ lawˬ ve lehˬ, na liˇ na sha ve hk'e te ve lehˬ, meh htaꞈ a hpuˇ daꞈ ve laˇ. Hkawˇ cawˬ ceh ve piˇ taˍ ve lehˬ, lawˬ jaˇ lawˬ leh a nyi ha, yawˆ yan jaˇ lawˬ tawˇ g'uˇ sheˍ le na sha jaˇ lawˬ. Oˇ hk'e te a nyi piˇ gaˇ sheˍ mehˍ. Awˬ pa leh awˬ yaˇ maˇ le, na leh a paˍ-oˬ lehˬ, hpu maˇ cawˬ law, lo nehˬ le shaˉ ve law, shehˆ hpu nehˬ le, shehˆ k'o a shiˍ te ve law lehˬ, na maˇ kaˉ le maˇ cawˬ law, kehˬ law, a ceh le tehꞈ a leh k'oˆ leh laˇ ve law ve a nyi, nyi ma hk'aw lo teˇ hkiˉ hpehꞈ ve mehˍ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ la leh, ngaˬ paˍ-oˬ, hpu maˇ cawˬ, na maˇ kaˉ kehˬ a, kanˉ liˇ maˇ g'a te sheˍ leh, tawˇ ve tawˇ mawˇ te ve, nawˬ na bawˆ ve mehˍ. Kanˉ awˬ ma te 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 leh a htoꞈ ma leh la law ve te, nawˬ maˇ piˇ gaˇ hk'aw ve yawˆ yan sheˍ, nuˇ nehˬ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo la leh law ve nawˬ piˇ gaˇ sheˍ ve maˇ cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha geh law ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi yawˆ yawˆ yan yan ve ceˇ. Jesus said, "When you pray, be honored to God." Lehˬ, G'uiˬsha yawˆ yan k'oˆ la g'awˇ maˍ ve sheˍ yaˇ lehˬ, a nyi a htoꞈ te yawˆ yawˆ leh, a nyi hk'aˬ lo G'uiˬsha yawˆ leh, G'uiˬsha yawˆ yan sheˍ awˬ lawn ve G'uiˬsha g'awˬ nawˬ haꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ ponˬ a sheˍ pa taw, G'uiˬsha yawˆ yan sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˆ yan sheˍ awˬ lawn ve G'uiˬsha g'awˬ mvuhˇ hpanˍ miˇ hpanˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˆ yan sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˆ yan hto le ve G'uiˬsha g'awˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ chehˇ sheˍ. Hk'e taw leh G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ maˇ cawˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˆ yan sheˍ hk'oˆ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ na sheˍ, obedient hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ na leh te chehˇ ve nawˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ maˇ cawˬ ve. Obedient, G'uiˬsha obedient chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha na yuˬ chehˇ ve nawˬ, G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ maˇ cawˬ ve nawˬ benefit cawˬ ve mehˍ. Yawˆ yan chi tawˇ hkawˇ teˇ maˇ G'uiˬsha haꞈ cawˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo benefit cawˬ yaˇ-oˬ. Awˬ bon laiˉ ceuˬ cawˬ yaˇ nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naˆ tuˬ, a htoꞈ le le k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ haꞈ protection te sheˍ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ haꞈ shaˍ sheˍ. Nawˬ tuˬ leh k'ai teˇ nyi ma k'ai taˉ k'ai yaˇ te yawˇ hk'aw lo, yaˇ te awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ geh piˇ a leh faˍ sheˍ. Daꞈ kehˬ shu awˬ bon nawˬ chehˇ leh sheh k'ai sheˍ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ protection te sheˍ, nawˬ haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hpehꞈ awˬ lawn yawˇ awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw leh lehˬ, hk'e ve nawˬ pa haꞈ cawˇ sheˍ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ chain lehˬ, caˉ hkeh ve pa haꞈ cawˇ sheˍ ve haꞈ yawˇ destroy te sheˍ. Yaˇ hk'e ve shaw chiˆ tcuh ce mehˍ. Leh paˇ haˍ oˇ ve a kehˉ k'ai ce, solution te ce, leh paˇ haˍ kehˉ k'ai yoˬ ce cawˬ yaˇ G'uiˬsha yawˇ yanˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ yanˇ ve pa taw leh nawˬ ve jeˇ hkanˍ ve chi teˇ maˇ liˇ cawˬ ve, self control cawˬ ve leh, te ve G'uiˬsha yawˇ yanˇ teˇ maˇ ve awˬ nuˇ hk'a pehꞈ cawˬ G'uiˬsha yawˇ yanˇ ve pa taw leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˉ ce. Shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ le, awˬ hk'aˇ teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpehꞈ leh, shehˍ leh teˇ maˇ k'oˆ ce, May your kingdom come soon. Nawˬ hui mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ ce. Mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve gaˬ laˬ mehˍ. A nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh naˉ lo mvuhˇ naw ma lo gu leh, suh laˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo suh laˬ ce, k'awꞈ te taˉ ve leh a nyi te maˇ suh e ce chehˇ laˬ ce, peˍ leh taˉ ve shu teˇ maˇ lehˬ, maˇ heˆ gaˇ la shu maˇ heˆ gaˇ yaw e. Miˬ kaˇ miˬ k'oˍ hk'aw lo ke leh, toˇ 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 haˉ te mvuhˇ teꞈ htawˇ leh, a miˇ a shu naˬ teˇ g'aˇ ve htaiˇ miˇ chehˇ leh kaˇ laˇ miˇ la ce. Kaˇ laˇ miˇ chehˇ tuˬ a hk'aw dawˬ yaˇ hk'e maˇ k'oˆ, toˬ hk'aw lo k'ai leh, suh leh buˇ ke leh deˇ deˇ ve lo maˇ chehˇ awˬ leh te k'oˆ ve le. Shaˍ g'awˇ maˇ pa ve ce shaˍ suh leh, hk'e maˇ hkuiˉ pawehˇ leh maˇ mvuh taˇ suh leh pa pa le. Hk'e ve maˇ suh sha teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to peˍ haˉ leh ngaˬ hui ka puˇ ka kaˬ lo G'uiˬsha geh k'oˆ ve, mvuhˇ teˇ maˬ a shu le, heˍ gaˇ ce a teˇ maˬ hpehꞈ ce a oˬ. Chi pa taw leh shawˍ k'oˆ laˇ ce, May your kingdom come soon ce mehˍ, mvuhˇ naw ma lo a na gaˬ tuˬ, May your will be done here on earth just as it is in heaven. Mvuhˇ naw ma lo awˬ te hpanˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ, daꞈ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a cawˬ, miˬguiˬ chi htaˇ awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ yaw. Oˇ hk'e G'uiˬsha ve bon lawˬ te leh, mvuhˇ naw ma lo G'uiˬsha to te hpanˍ le. Awˬ, maˇ jaˇ. Shiˍ yehˬ shehˍ yehˬ ce, yaꞈ k'o hk'aˇ le, shiˍ leh hk'awˇ laˬ ce. Suhˆ ceh teˇ maˇ cawˬ sheˍ le, awˬ shiˍ 12 shiˍ, ha pa teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˬ leh, 12 ceuˬ nawˬ sheˍ ve lehˬ, hk'e ve maˇ mawˇ maˇ shiˍ maˇ na, mehˆ iˉ maˇ tawˇ, chaw paˇ maˇ hpaˇ daꞈ sheˍ awˬ ti teˇ kaˇ leh cawˬ sheˍ mehˍ. Leh naˆ shiˍ le, 12 colors k'oˆ yaw, naˆ shiˍ 12 ceuˬ naˆ shiˍ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Kuˇ liˇ ca k'oˆ maˇ g'a. A miˇ teˇ nyi nyi suh, a hpu hpehꞈ le ve teˇ ngaˬ dawˇ yaw pink k'oˆ yaw, saˍ laˍ ma meh ca k'oˆ yaw, light pink ce, ve cawˬ ve lehˬ, naˆ shiˍ le ngaˬ liˇ maˇ shiˍ mehˍ. Red, black, yellow, red, white, oˇ hk'e taw mehˆ ngaˬ liˇ maˇ shiˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma lo a viˉ naˆ teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ shiˍ 12 ceuˬ cawˬ ce law. Christmas gaˇ ve, naˆ shiˍ 12 ceuˬ ke le yaˇ ngaw sha ve lehˬ, g'a miˬ hk'aw lo ke le, suhˆ ceh ke le, suhˆ ceh lo ke laˬ ce leh, city awˬ hk'aw lo ke le, downtown lo ke le, parade te g'a ngaw sha ve lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma lo a nawˬ leh ngaˬ chehˇ ke leh G'uiˬsha te laˬ ce awˬ, naˆ shiˍ 12 ceuˬ ce mehˍ, combine te leh g'awˇ hoˉ heh lo dawˇ ce k'oˆ taw maˇ ngaw sha tuˬ le. Las Vegas hk'e taw leh maˇ shawˍ. Kaˇ laˇ hkuˇ ce Las Vegas taˍ kaꞈ ce mehˍ mawˇ ve awˬ, Sin City awˬ ce, venˇbaˆ ve mvuhˇmiˬ tuˬ maˇ ce. Awˬ lawn ve, liꞈ hkiˉ tuˬ maˇ jaˇ leh lehˬ, laiˉ ceuˬ maˇ ce lehˬ ve, chaw liˇ hoˉ ce liˇ cawˬ ce lehˬ, yaˇ miˇ ca hoˉ ce, awˬ hk'aˇ hoˉ ce leh, ve liꞈ hkiˉ tuˬ casino hk'e te mehˆ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ pa taw leh, Sin City ce. A lehˬ maˇ teˇ moˍ k'ai leh ve ce, k'awꞈ leh ngaˬ chaw k'awꞈ leh, a hk'aw chi maˇ g'a law. A htoꞈ te ve, hpu hk'a g'a ce taˍ maˇ g'a ce, uˇ cuˇ lawˬ leh suh yuˬ kehˬ ve leh, lehˬ, awˬ yiˇ caˉ ve lehˬ, awˬ yiˇ caˉ ve. Hk'e, ngaˬ k'oˆ gaˇ ce awˬ ma lo hk'e taw le, ngaˬ sha caˇ ce peuˬ ce, mvuhˇ naw ma lo k'awꞈ taw peuˬ le, G'uiˬsha yawˇ te laˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chi htaˇ liˇ bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ pehˬ ve yoˬ, gaˬ ve yoˬ, jaˬ ve yoˬ, ve k'oˆ, lawˬ ve k'oˆ ce law. G'uiˬsha yehˬ hehˆ bon lawˬ maˍ ve sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ hehˆ bon lawˬ maˍ ve sheˍ lehˬ, hk'e ve, miˬguiˬ chi htaˇ liˇ uˉ peunˍ ve teˇ mvuhˇ naw ma lo uˉ peunˍ ve hk'a shuˍ, a meh chi ve miˬguiˬ htaˇ lo lehˬ, uˉ peunˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ce. Awˬ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ k'oˆ leh k'oˆ ve, yawˇ cawˬ awˬ leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, Give us food for today. Yaꞈ nyi ngaˬ heh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ laˇ-oˬ leh k'oˆ lawˬ ce. Chi leh a yiˇ yeˬ mehˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a nyi g'a lawˇ lawˇ mehˍ. Nyi g'a chehˇ sheˍ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naˍ laˇ sheˍ, nawˬ lawˬ chehˇ sheˍ ngaˬ shiˍ chaˇ. Nawˬ miˇ htaiˇ chehˇ sheˍ, miˇ lawˇ chehˇ sheˍ, kaˇ laˇ miˇ yuˇ ve laˇ laˬ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naˍ te cawˬ gaˇ laˬ, cawˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naˍ te nyi lawˬ chehˇ sheˍ pa taw, awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ mawˇ ngawˬ liˇ g'a caˇ sheˍ ma, awˬ hpawˇ mawˇ mvuhˇ ma ngawˬ liˇ g'a caˇ sheˍ, awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ yaˇ ngawˬ liˇ g'a caˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve kanˉ te kanˉ te leh, shaˉ ve ve uiˍ htaiˇ mehˆ piˇ sheˍ, sho sho piˇ sheˍ. Ngaˬ ca k'oˆ ce kaˇ laˇ miˇ awˬ lehˬ daꞈ ce lehˬ shuˉ sheˍ lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo mvuhˇ naw ma maˇ heˆ ve kaˇ laˇ miˇ chi daꞈ ce shuˉ sheˍ mehˍ. Yawˇ hk'e le ngawˬ leh caꞈ tawˍ ce mehˍ, kanˉ teˇ te yaˇ ve te viˉ awˬ yanˇ gaˇ ve lehˬ, shaˉ bai beuˬ, chi ve neh ngawˬ laˇ lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ chi ve neh ngawˬ le, g'aˇ nyi uˉ laˬ ce, awˬ ngawˬ e, Mehˆ htaꞈ k'oˆ ve teˇ nyi ve ngaˬ, ngaˬ k'oˆ hk'aw pawˆ dawˇ e g'aˇ tuˬ. Tawˇ ve a htoꞈ te leh g'aˇ hk'aw hk'aw yeˇ miˬ jehˇ yeˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ ve kanˉ maˇ cawˬ hpehꞈ leh chi leh, hti ve mawˬ leh bon geh leh, ngaˬ te mawˬ chi leh ngaˬ ve kanˉ awˬ piˇ taˍ. G'uiˬsha awˬ bon naˉ yeˇ k'oˆ ve a, biˇ jaˇ. Tuˇ yehˬ hk'aw k'oˆ ve lehˬ, saˍ kiˇ laˬ ve k'awꞈ kaˇ k'awꞈ kaˇ chi yaˇ ve lehˬ, a kaˇ dawˇ a te ve lo, te laˬ ve yaꞈ jawˇ maˇ piˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˉ yeˇ maˇ jaˇ ve nawˬ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ yaˇ ve g'a naˍ sheˍ lehˬ, shaˉ yaˇ ve hk'e nehˬ peaceful rest hpehꞈ ve yaˇ mehˍ. Chi pa taw, miˬguiˬ sha lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ nyi loˍ sheˍ awˬ ceuˬ mawˇ hawˬ awˬ shaˍ ve tuꞈ kaˇ tuˬ hpu shi miˬguiˬ teˇ ceuˬ le le nyi loˍ chehˇ sheˍ leh daily loˍ sheˍ mehˍ. Daily loˍ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, htoꞈ mawˇ lo awˬ pon taˇ lawˬ k'oˆ ve law. Teˇ nyi k'o teˇ nyi g'a caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ ve law. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'e leh sheˍ tawˆ e te htaˇ maˍnaˆ hk'aˬ Moˉseˍ leh ngaˇ dawˇ shaˍ teˇ nyi k'o teˇ nyi le piˇ mehˍ. Oˇ htehˇ awˬ pon maˇ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi Sunday k'oˆ ve, yaꞈ nyi Monday k'oˆ ve Monday awˬ pon maˍnaˆ hk'aˬ mvuhˇ piˇ sheˍ, ngaˇ dawˇ teˇ hpaˍ piˇ sheˍ, caˇ tuˬ awˬ pon htoꞈ mawˇ lo awˬ pon maˇ piˇ a. Daily yehˇ tuˬ awˬ pon leh htoꞈ mawˇ lo g'a yehˇ tuˬ pawˆ pawˆ kaꞈ leh kawˆ lo te htaˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ yaˇ piˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Friday gaˇ ve nyi nyi shehˍ nyi awˬ pon piˇ sheˍ. Friday piˇ leh Saturday leh Sunday awˬ pon piˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ maˇ leh ve Monday through Friday leh ve teˇ nyi pon teˇ nyi piˇ. Nawˬ bon lawˬ e te htaˇ teˇ nyi pon teˇ nyi awˬ chehˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ cawˬ leh, hk'e pa taw leh nyi heˆ lawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ ve shiˍ leh nyi heˆ leh awˬ bon g'a chehˇ sheˍ, ngaˬ shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Lawˬ k'oˆ chehˇ leh lawˬ ve tehꞈ lawˬ k'oˆ chehˇ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh nyi heˆ lawˬ chehˇ sheˍ awˬ bon jaˇ sheˍ mehˍ. Don't ask wrong way ce, nawˬ lawˬ ve te htaˇ maˇ lawˬ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ taˇ lawˬ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ cawˬ, nawˬ maˇ lawˬ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ lawˬ leh nawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha laꞈ hkuˆ k'awꞈ lawˬ sheˍ. Lawˬ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh lawˬ. Nawˬ loˍ sheˍ yaꞈ nyi heˍ gaˇ ceh taˇ lawˬ, loˍ sheˍ lawˬ. Loˍ sheˍ ve lehˬ, g'a lawˬ lawˬ mehˍ G'uiˬsha geh hk'e maˇ k'oˆ heˍ gaˇ sheˍ ve taˇ lawˬ. Lawˬ leh maˇ g'a ve G'uiˬsha venˇbaˆ kawˆ taˍ sheˍ, G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na gaˇ sheˍ lehˬ, shawˉ paˍ te ve heh liꞈ hk'aˇ teˇ teˇ maˇ hpehꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˇ hpehꞈ haw. Heh liꞈ hk'aˇ teˇ hpehꞈ ve nawˬ miˬguiˬ cawˬ laˬ shaˉ kiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ paˍ te ve nawˬ hpu maˇ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ, 2024 ve teˇ maˇ hk'e ne pehˉ daꞈ maˇ te hpehꞈ, maˇ hpehꞈ ve yaw yaw. Maˇ cawˬ ve nawˬ. Heˍ uˉ leh la leh, g'aˇ miˬ hk'aw lo ceˇ ve maˇ la haw. Oˇ hk'e ca maˇ k'oˆ, nawˬ uˉ teˇ g'awˬ nawˬ ve health k'awꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ venˇ tuˬ kaˇ tuˬ leh healthy tuˬ ve chehˇ sha tuˬ leh hk'aw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon teˇ nyi le loˍ sheˍ a nyi, g'a lawˬ sheˍ awˬ nuˇ ve taˇ lawˬ leh a teˇ lawˬ yaˇ leh maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha a nyi laꞈ hkuˆ zawˇ ve lawˬ k'oˆ cawˬ. If you shall not receive, you will be get mad of God. Lawˬ leh maˇ g'a G'uiˬsha laꞈ hkuˆ zawˇ ce. Ask for daily. Teˇ nyi pon teˇ nyi hpehꞈ bon lawˬ k'oˆ cawˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˬ ve cawˬ lehˬ, hk'e ve ngaˇ maˇ k'oˆ k'oˆ ce k'oˆ k'oˆ le. Ngaˇ maˇ k'oˆ k'oˆ, forgive ce mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ ce, ngaˬ shu venˇbaˆ hpehˇ ce hk'a hk'a, chi ve le G'uiˬsha k'oˆ laˇ ce mehˍ. Ngaˬ shu venˇbaˆ hpehˇ pa taw ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ, oˇ hk'e k'oˆ lawˬ ce. Oˇ, a nyi a shaꞈ teˇ nyi htaˇ, 8 te leh 5 k'oˆ gaˇ ve lehˬ, teˇ yanˇ awˬ yanˇ dawˇ sheˍ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yehˬ hk'aw lo tawˆ e leh k'ai ve lehˬ, beˇ sheˍ lawˇ chehˇ leh maˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ hk'aw liˇ chehˇ shaˍ, beˇ sheˍ lawˇ sheˍ cawˬ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ movie cawˬ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ laiˉ ciˉ laiˉ ciˉ TV hk'aw tawˆ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ nyi ma g'a k'o, bon yaˇ hpehꞈ pa taw. Tawˆ e teˇ g'aˇ le, beˇ sheˍ lawˇ sheˍ maˇ jaˇ. Lo teˇ g'aˇ le, hpu k'oˆ te leh, a nyi lo ciˉ tuˬ leh tuˬ awˬ naˉ awˬ hk'e le maˇ gu ngaˬ ciˉ yaˇ a laˇ duˇ a duˇ lehˬ, maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ F tawˇ hkawˇ yawˬ sheˍ mehˍ, B tawˇ hkawˇ yawˬ sheˍ mehˍ. Lehˬ, oˇ ve hpiˇ shaˍ ve, G'uiˬsha lo maˇ cawˇ hpehꞈ yaˇ. A piˍ tuˉ tiˉ k'oˆ ce le, yawˇ le master degree g'a leh, sa nyi ve liꞈ hpu hk'e neˇ maˬ chehˇ le, teˇ pawˆ pawˆ e hpu hk'aw geh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ ce yaˇ lehˬ, a chi k'oˆ te awˬ paˇ kiˬ geh ce, te laˇ leh yawˇ peꞈ hk'e te ve yawˇ, B leh F tawˇ hkawˇ leh yawˇ ce yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ ce lehˬ, hk'e ve a nyi ngaˬ k'oˆ ce mawˬ yaˇ jaˇ ve yoˬ. Uˉ sheˍ, yaw sheˍ, toˇ sheˍ, k'ai sheˍ, laˇ sheˍ, caˇ sheˍ, dawˇ sheˍ, teˇ hpaˍ lehˬ lo g'a piˇ jaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ uˉ ve ha, G'uiˬsha haꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a k'oˆ law mehˍ. Nawˬ mvuhˇ hpiˇ bon lawˬ ve yoˬ mehˍ, mvuhˇ hpiˇ htaˇ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ shaˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ venˇbaˆ hpehˇ sheˍ. Yaꞈ pehˍ zuhˇ meh ka meh leh paˇ ha maˇ g'a cawˇ leh shawˉ tu a tu awˬ pon, yaꞈ pehˍ a taˇ hk'e chaw awˬ pon lehˬ, mvuhˇ naw ma meh ngaˬ hehˉ faˍ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ sheˍ, ngaˬ awˬ chaw yaˇ hpehˇ sheˍ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ yaˇ hpehˇ pa taw leh, nyi g'a leh biˇ la ve pa taw leh, g'aˇ sheˍ cawˬ leh maˇ g'aˇ sheˍ cawˬ mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ ve leh bon lawˬ a zuhˇ ve, สบายดี good night sleep lehˬ, nawˬ หลับฝันดี lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve lehˬ. Chi pa taw leh, a nyi bon lawˬ tuˬ maˇ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ hpehˇ lawˬ k'oˆ sheˍ law lehˬ. Chi pa taw leh, 7 moˍ shiˍ liꞈ 66 leh 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ le k'oˆ ve, If I have ignored my sins, the Lord will not listen to me. A nyi ve venˇbaˆ a nyi shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh a yiˇ maˇ yuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ a nyi bon lawˬ ca maˇ na ce mehˍ, maˇ hk'awˇ ce. A nyi venˇbaˆ te chehˇ ce, maˇ cawˇ ce ce, a nyi g'a tzuhˬ lawˬ, a nyi g'a shiˍ lawˬ, a nyi pay attention g'a te lawˬ. Teˇ pehˇ cawˬ, G'uiˬsha cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ, ignore lehˬ, dawˇ ve te ve lehˬ, k'ai ve te ve, dawˇ ve k'ai ve maˇ cawˇ le lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ignore te ve, a yiˇ maˇ yuˬ ce lehˬ, oˇ hk'e te cawˇ ve, nawˬ bon lawˬ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ-oˬ k'oˆ cawˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ-oˬ k'oˆ cawˬ. Chi pa taw leh, suhˍ hkawˇ a k'oˆ ce, awˬ miˇ lehˬ lo lehˬ, And don't let us yield to temptation. Beˇ sheˍ lawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai ve, uiˍ liˇ dawˇ k'oˆ cawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ tuˬ leh, beˇ sheˍ lawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon le lawˬ k'oˆ cawˬ. Beˇ sheˍ lawˇ sheˍ maˇ jaˇ mehˍ lehˬ, a shu k'oˆ ve kaˇ kaꞈ, nawˬ hk'aˬ htaˇ le, nawˬ awˬ to busy hpehꞈ ve a teˇ kaˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ to busy hk'e te ve ce, teˇ tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ce awˬ ceuˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ le cawˬ ve laˬ ce, oˇ hk'e te leh kaꞈ maˇ jaˇ ve cawˬ chehˇ ve, nawˬ beˇ sheˍ lawˇ sheˍ nawˬ chaw maˇ gaˬ ce. Nawˬ ve leh pay attention leh oˇ ve leh concentration te leh kanˉ te chehˇ pa taw leh, beˇ sheˍ lawˇ sheˍ hk'e maˇ gaˬ ce kaꞈ busy te ve laˬ leh, hk'e maˇ k'oˆ busy maˇ te leh, laˇ fi laˇ maˇ jawˇ hk'e a leh chehˇ chehˇ ve, beˇ sheˍ lawˇ sheˍ gaˬ ve ce. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ g'aˇ nyi mawˬ chehˇ leh nawˬ lo maˇ cawˬ beˇ sheˍ lawˇ sheˍ, yehˬ hk'aw chehˇ leh nawˬ g'aˇ hk'e ve, hk'e maˇ k'oˆ, kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ hk'e ca k'awꞈ chehˇ ve chehˇ ve beˇ sheˍ lawˇ sheˍ la ce. Chi ve a hkawnˍ mawˇ le g'uˇ ve, Daˍviˆ hko awˬ hk'aˇ yawˇ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ yehˬ pa taw yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ve palace awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yehˬ k'o chehˇ leh, oˇ k'oˆ ca miˇ lo tawˇ g'aw e te a taꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh lehˬ, g'aw e te a taꞈ maˇ cawˬ lo ve taˍ oˬ na ve yaˇ miˇ mawˇ suhˉ shehˉ laˬ ve yawˇ mawˬ ce. G'a ngawˬ ve g'a ngawˬ gaˇ, g'a ngawˬ ve g'a ngawˬ gaˇ, g'a ngawˬ ve g'a hpeꞈ g'a ngawˬ gaˇ ve pa taw leh, mawˇ ve ma a shu naˍ leh, chaw teˇ g'aˇ cawˬ leh yiˇ shiˍ leh leh, beˇ te mehˆ yawˇ geh zuhˆ sheˍ lehˬ, yawˇ geh zuhˆ yaˇ teˇ cawˬ ve, yaˇ bvuhꞈ e ce pa taw leh, a mawˬ yawˇ cawˬ yehˬ leh k'oˆ a ve te leh, yawˇ ve taˍ haˍ, yawˇ ve hpawˇ mawˇ taˍ haˍ, naˍ lo bawˆ ce nawˬ ve a k'oˆ k'oˆ leh, awˬ mvuhˇ maˬ geh zuhˆ viˇ a te ce, awˬ hpawˇ mawˇ a shiˍ a te leh, awˬ hpawˇ mawˇ k'oˆ leh maˇ zuhˆ ve ce lehˬ, ngaˬ ngaˬ maˇ geh zuhˆ tuˬ maˇ loˍ leh, hpu leh maˇ zuhˆ te leh, maˇ zuhˆ sheˍ maˇ g'a gaˇ ve k'oˆ leh, kawˆ peˍ leh, tuˬ maˍ e bawˆ leh, awˬ na piˇ ce chi hpaˇ front hpawˇ bawˆ chehˇ lo, shu machine gun bawˆ chehˇ shu, a geh htaꞈ sheˍ ce awˬ hk'aw lo bawˆ k'awꞈ k'ai piˇ mehˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ shaˍ e pa taw leh k'ai piˇ leh bawˆ suhˍ ve awˬ hpawˇ mawˇ lehˬ, hk'e te yawˇ geh ve ce k'oˆ ve lehˬ, awˬ yanˇ paˇ leh awˬ yanˇ maˇ g'a k'o awˬ yanˇ suhˍ ve, a chawˇ a paˇ te awˬ yanˇ, awˬ hk'aˇ nawˬ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ teˇ hpaˍ paˇ ve awˬ yanˇ paˇ te. Chi pa taw leh ngaˬ k'oˆ gaˇ ce lawˬ, a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ te a htaˇ beˇ sheˍ lawˇ sheˍ maˇ jaˇ ve pa taw leh, a nyi hk'aˬ htaˇ le keep busy, keep busy every day. Ngaˬ beˇ sheˍ ve lehˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ lehˬ awˬ yanˇ maˇ taˍ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ awˬ ceˬ taˉ naˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ bawˇ yeˬ naˍ, ngaˬ yehˬ k'oˆ ve, ngaˬ beˇ sheˍ ve ngaˬ ve maˇ taˍ k'oˆ leh ngaˬ dawˇ cawˇ yaˇ awˬ mawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ liˇ hk'e maˇ ceh mehˍ cawˬ leh, hk'e ha leh maˇ taˍ k'oˆ leh maˇ heˆ nyi le te ve, g'awˇ chiˇ ve teˇ ngaˬ nyi maˇ cawˬ. Beuꞈ ba leh oˇ lo hk'aw hk'aw nyi ceˇ ve a awˬ te ce, ngaˬ heˆ taˇ ve ngaˬ maˇ dawˇ lawˬ, ngaˬ maˇ taˍ k'oˆ leh maˇ ve nyi nyi le te ngaˬ dawˇ. Chi pa taw ngaˬ bon hk'aw le, ngaˬ beˇ ce hk'e ca maˇ shu ca, ca geh tiˉ ve leh, chi pa taw a nyi busy te chehˇ ve, busy te chehˇ ve. G'uiˬsha a nyi a maˍ laˬ ce a ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, ve ve k'awꞈ te ngaˬ ve lehˬ, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ paˍ ve awˬ meh haꞈ kuˬ ce lehˬ, hk'e ve nyiˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ, May your name be honored, G'uiˬsha awˬ meh haꞈ yawˇ yanˇ shehˍ leh awˬ hk'aw lo, May your kingdom come, yawˇ mvuhˇ miˬ gaˬ ve yoˬ. Lehˬ hk'e ve, awˬ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ leh g'uˇ ve, awˬ leh awˬ hk'aw lo leh ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ, lehˬ ve venˇbaˆ haˉ hpehˇ k'oˆ ce lehˬ, hk'e ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ hpehꞈ lehˬ, hk'e ve beˇ sheˍ lawˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ taˇ hkanˍ ve taˇ ponˬ k'ai ve leh k'oˆ leh, bon k'oˆ ve shehˉ teˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi bon lawˬ. Nyi bon lawˬ maˇ g'a ve, Maꞈhtehˍ hkawˇ maˇ lehˬ, lehˬ ngaˇ maˇ tehꞈ teˇ chi shehˍ leh awˬ hk'aw lo yuˬ ciˇ laˬ leh, g'awˬ leh laˇ ve shiˍ shehˍ pa taw bon lawˬ ve hpehꞈ ve. daꞈ jaˇ ve hk'e chi awˬ hk'aw lo shawˍ biˇ a ve yaˇ hk'e pa leh, chaw caˇ miˬ miˬ a law ma ve, hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ miˬ law ma leh maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aw ma deˇ sheˍ, nawˬ miˬ ma deˇ sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ hk'a shuˍ yaˇ G'uiˬsha geh tawˆ gaˇ ve yoˬ leh, hk'e maˇ k'oˆ, awˉ lawˬ G'uiˬsha, oˇ nawˬ awˬ pa G'uiˬsha, G'uiˬsha ve yawˇ yaˇ lehˬ, nawˬ hui chi awˬ ceuˬ hpehꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ lehˬ, beˇ sheˍ lawˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ taˇ k'ai ve, ve geh ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ la sheˍ, biˇ jaˇ sheˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi a shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ sheˍ, bon lawˬ a g'a maˍ sheˍ leh, yaꞈ nyi bon lawˬ la tuˬ bon lawˬ awˬ hk'aˇ g'a maˍ daꞈ a sheˆ g'a pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˍ yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ve hk'a lo bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ shiˍ g'a hpehꞈ g'a, teˇ shiˍ maˇ sha teˇ k'ai sheˍ awˬ hk'aw lo a shu hk'aw nyi ve G'uiˬsha ha sha ve bon naꞈ ve chehˇ sha ve continue G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon yeˬ sheˍ ve bon naꞈ ve awˬ bon jaˇ mehˍ lehˬ, a meh a nyi hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ a nyi bon lawˬ a hpehꞈ k'ai ve a ciˉ oˇ peꞈ lo, a ciˉ oˇ peꞈ.